Kardom, neli kachinghon nei Karbi Anglong arat. Pini ilitum chethan damnang David Goggins akai alam. David Goggins alangli inut dugo abang African akhei mate areng ke-ik akhei, sita America si do. Alangli mahang kethek lake 1975 New York adet. Alangli po lake sai langno keklem pensi chepangrengbom. Kaike sita asopo David Goggins lapente apiso aphan chethengpik. Laso ajoine si alanglitum David Goggins lapente apei hem pen katjuilo. Alangli lahai kesung kepho ajoine alangli lo sita charli pameji ajakong avedetlo. Lasi ilitum chini nangji, penanso kaike kachebohong lok pulotangte osomar aphan sitame kanghok thepik. Hem ning kangsam, ning karong do pulotangte osomar aphan sitame mesenji. David Goggins alangli lahai kesung ajoine alangli kematha ke-un-e ason dokoklo. Alangli a-ok sita thepler amat ingtang kringkredetlo. Alangli along confidence mate ning kethe avepin. Alangli churung choreklo, bihek angko pen, bonsita baduta pi abang ave. Alangli lo kacharli sita kangtui angdeng an charli dam un-edetlo. Alangli kai mesen atovar sita checharchepinlo. Alangli aso asa asai si choklemdunbomlo, restaurant along sangman kilu kepathe asai si klembom. Restaurant chingkirdet pen aphi alangli ephong TV along theklonglo. Alangli ason risomar kangtang kangtang atum aphan Navy SEAL training kipi. Navy SEAL training lake sea, air, land mate hagor, tomon, longle along kosonsi ron kachedan nangji ma pu a training lo. Lata isi Special Operation Force mate army atum asonlo. Sita latum abang training sungpik sungpik, penang penung atum qualified mate pachundun un-e. Alangli TV along theklonglo, labangso Navy SEAL along training ke-en atum aphan chenek pikpik mate torture pikpik. Kachenek nangkok athe lake alanglitum aphan la-an sose kepangtangji aphanlo. Bonsita alangli kopi koson tong kematha lone alangli ning hang-itlo. Alangli kaike ke kesung pen kechepajok lokji si ning kehang. Bonsita kopi koson lone alangli along kesung jut un-e. Ilitum chinidamlo, kesung kachechak lake iphan nangpangtangji aphan kesung ason pen ilitum chedan hai nangji. Lasi aphi alangli kematha chepapreklo, lapente bangso Navy SEAL along kedunji aphan chesiklo. Alangli bangso Navy SEAL along keduk kesung training ke-enji aphan sitame chesiklo. Alangliphan laso asai lake kangting pen kathe-ang kachechar asonsi theklonglo. Alangli sangman kilu kapathe asai che-osi Navy SEAL along chojokdunlo. Kechengsi ke alangliphan serious en-edetsi alangliphan kangnek choi atum sitame dolo. Penang atum alangliphan ning pabidunlo. Nangle natsi Navy SEAL along le longdunpo. Nang krom ne ke kethepler lapente nang ke nangreng ta ke-ik thulang pusi alangliphan aning pabidunlo. Aphi alangli bangso a training along kedun longji aphan alangli a chance pilo. Alangli akrom the-o ajoksi alangliphan pulo, nangphan chiklo jonthom nangpilo. Labangso chiklo jonthom angbongsi nangkrom chepabi nangpo pusi alangliphan pulo. Alangli bor-ipiklo, lapente alangli chiklo jonthom angbongsi nin phokep chepajumdet. Lapente Navy SEAL along a test sita pass lo, lapente training endun longlo. Atomo jutjelang, alangli ko-an ko-an-e akesung a training an sitame chepa-unpon laplo. Bonsita kejutsi kesung nei a training alangliphan inghong dinglo. Labangso a training amen lake Hell Weeks pusi pulo. Labangso a training lake mekjang longle, kecho kejun pipe, kangsam pen pachechak nang, kangchek ketam lapente prekjek prekjek kesung ason anke dolaplo. Alangli TV along kelang atenglo. TV along kelang ansose. Athe labangso a training lake nonke alangli hadak achatai along mate a training alongsi alangli klemdunlo. Sita alangli kabor-i pen ajoine ko-an-e kesung labangso a training sitame, labangso Hell Weeks a training sitame alangli chepa-unpondetlo. Alangli team atum give up mate kabor-i kangtonji aphansi mathalo. Sita David abang pulo, ilitum instructor aning kehang ke ilitum give up nangpo. Sita ilitum paklangvek nangji, ilitum unpo. Alangli team aphan chipulo. Lapente alangli team atum sitame kabor-i pen alangli team atum an sitame unponlaplo. Alangli pulo, callosed mind dolo pulo tangte unvekji. Callosed mind kopilo ilitum pangbar damsi nang. Callosed mind lake ilitum eri ingduk op sitame ilitum training en pen ilitum eri sita ingtang lapji lapente panghoi lapji. Lason thakthak si ilitum kesung chechakver lote ilitum akematha sita ingtangpikpo. Lapente aphi abangke ajat kesung le vang sita ning arong thurong. Laphansi ilitum callosed mind pu kipulo. Pangbar damthu sinang ilitum adap thurselet hui. Sita thur-et aphi abangke e-ok sita ingtangkring ason. Lasi ilitum kaselet jin ahut mate un-elo pu ahut ington nangne. Lalo pulo tangte ilitum la-an sosesi jakong chelong thupo. Health training undet pen aphi alangli Badwater race katponlo. Red Flag Mission along kithidunlot asomar aphan kerapdunji aphansi alangli tangka pangrumji aphan bangso a-mission enponlo. Alangli bangso Badwater race along ke-unji mate kehaidunji aphan 100 mile kat un nangji. 100 mile lake 160 kilometers abat doji. Alangli la-an ke kat kepinlang. Lapente la-an ke helo kekat atum ke abang sita biher har saide. Sita alangli lake BOA. Alangli 70 mile an katdetlo. Lapente aphi alangli un-e pinlo. Alangli akeng areng anta chetharlaplo. Achimi anta hingnolaplo. Lapente barso kedo anta avi saidelo. Alangli sangkoklo. Alangli jakong do-an chitinglaplo. Lapente un-elo pusi alangli mathalo. Kengkam isi ta chejor un-elo pusi mathalo. Sita alomso aphi alangli angthin chepathesi bor-ithulo. Lapente alangli kesung kachechak tang pinak apot alangli kachechak un ajakong dokoklo. Alangli katponthulo lapente alangli unta undetlo. Alangli pulo, ilitum keklem kabor-i asai along jakong bidi cheholaplo pu matha tahaiji, sita lake ebengvetlang si alangli pulo. Alangli pulo ilitum ke-un tang ason aphan chematha damsi ke-un-e ason sita unji pu matha nangji pulo. Athe David sita alangli kedamtang, alangli ardi chiklo jonthom vet pen lin phokep alangli chepajumdet. Lasi alangli ke-un-e meme ason sita un pu matha pen bor-i pen alangli unpondet titilo. Ilitum akai along sita do tahaiji thekthe un-e pu. Ilitum bor-i-e pin pensi un-e puji, thekthe puji, lasi lason abang kali. Un-e sita bor-i te unvekji pusi ilitum matha nangji. Chorolo nanglitum bangso video kecheng pen kejut an kelangpon thekpot, puthot ilitum chetongthunang, dome thakme, kardom.